Il était une fois, dans un village niché entre des collines ondulantes et des bois murmurants, vivait Jacques, un garçon aux cheveux ébouriffés et aux yeux pétillants de malice, partageant une chaumière délabrée avec sa mère veuve. Leur vache, Blanchelet, était leur dernier trésor, ses pieds aussi secs que la poussière recouvrant les étagères de leur garde-manger. « Vends-la au marché », soupira sa mère, la voix alourdie par le besoin, lui tendant la corde avec un hochement las. Jacques partit, la vache traînant derrière lui, lorsqu'un colporteur, son manteau rapiécé et son sourire rusé, l'arrêta sur le chemin. « Échange-la contre ceci, » dit-il, versant 5 haricots dans la paume de Jacques, leur couleur scintillant comme de petits joyaux, vert, or et rouge rubis. Magiques, ils sont, plante-les, et vois. Affamé de merveille, Jacques troqua Blanchelet, courant chez lui avec son butin, pour affronter la fureur de sa mère. « Des haricots » cria-t-elle, les jetant par la fenêtre, ses larmes une tempête alors qu'elle l'envoyait au lit sans souper. À l'aube, le monde avait changé. Un haricot magique, épais comme un chêne et torsadé de lianes, s'élançait du jardin jusqu'aux nuages, ses feuilles brillant au soleil. Jacques resta bouche bée, son cœur battant d'audace, et grimpa, main sur main, la tige oscillant comme une échelle vers le ciel. Au-dessus des brumes, il découvrit une terre d'or ondoyant, un royaume de géants où l'air vibrait d'étrangeté. Un château se dressait, ses pierres vastes et froides, et une géante répondit à son toc, son tablier saupoudré de farine, ses yeux bienveillants mais méfiants. « Cache-toi, petit » murmura-t-elle, le poussant derrière une marmite alors que des patonis truands ébranlaient le sol. « Fi, fa, fi, fo, je sens le sang d'un Anglais. » Rugit le géant, sa barbe une forêt emmêlée, son appétit un gouffre. Jacques jeta un œil, tremblant, tandis que le géant dévorait un festin, puis pinçait une harpe dorée qui chantait jusqu'à l'endormir, ses ronflements faisant trembler les poutres. Les doigts de Jacques le démangeaient. Voilà de quoi mettre fin à leur malheur. Il saisit la harpe, ses cordes sonnant une protestation, et s'enfuit, le géant se réveillant avec un beuglement. « Voleur !» Il dévala le haricot, la tige frémissant sous la poursuite du géant, jusqu'à toucher le sol, attrapant une hache et frappant. Tac, tac, tac. Les lianes cédant, le géant s'écrasant dans un fracas qui secoua la terre, sa fin un tas dans la poussière. Sa mère écarquilla les yeux, le chant de la harpe leur appartenant désormais, ses notes d'or se transformant en pièces qui remplirent leur garde-manger. Mais le sang de Jacques bouillonnait pour plus, et à l'aube suivante, il grimpa encore, le haricot toujours solide, la géante moins confiante. Cette fois, il repéra une poule pondant des œufs d'or, ses gloussements une promesse de richesse. Il la glissa sous son bras, esquivant le rugissement du géant, fi, fa, fi, fo. Et glissa en bas, la poule sauve, ses œufs un trésor luisant avant le souper. Pourtant, le ciel l'appela encore, et lors de sa 3e escalade, Jacques lorgna un sac de pièces d'or, lourd comme le péché, scintillant dans l'antre du géant. La géante gronda, plus de tours. Mais Jacques, audacieux comme l'airain, s'empara du sac, les ronflements du géant un bouclier éphémère, jusqu'à ce qu'une pièce tinte et la chasse reprenne. Il plongea en bas, hache en main, et d'un dernier coup, le haricot tomba, le dernier plongeon du géant un séisme qui tue les nuages. La chaumière déborda de trésors, or, la mélodie de la harpe, et Jacques et sa mère vécurent dans l'opulence, leur jour de misère un écho qui s'estompait. Le village tissa des récits du garçon qui grimpa jusqu'au ciel. Et si vous scrutez ces collines aujourd'hui, dit-on, là où le vent serpente à travers les arbres, vous pourriez apercevoir un éclat, un soupçon d'une tige qui jadis relia la terre aux merveilles.